Icaleni kwam apha naye umfundisi ufaneleke inyweba yokuba sakhe sincokole naye sive into yokuba ingaba sikudityanwe ngantoni namhlanje apha eMitchells Plain. Mfundisi, masikwamkele kwimbathi. Siyabulela mhlekazi ngokubakho phakathi kwethu. Sinibulisa ngelihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Mfundisi khawusichazele namhlanje kudityanwe ngantoni apha, sibona ulutsha lukhona apha. Nkosi kakhulu msasazi, sidibene apha siyi-full space sekethe kunye nesekethe ezimbini ezisindwendweleyo zolutsha. Enye yazo iphuma eBhayi kwindawo yaseMotherwell, enye ivela kwisekethe yaseMonti eEast London. Balapha ke abantwana ngenkonzo yokuvakatshela, inkonzo bayenzayo qho ngonyaka. Isekethe ezikwenye indawo zivakatshele ezinye isekethe. Silapha ke sijonge okokuba sithabathe ithuba ukwakha ulutsha nalo lakhane kwimicimbi yobunkonzo nasekubakhuliseni ukuze bakwazi ukumelana nomhlaba nelizwe nenyama. Sinokole ke ngoku nombhexeshi okanye injoli yengxoxo-mpikiswano ebiqhubeka apha, umnumzana uXolani Mcoyana, sive into yokuba ingaba bekusenzeka ntoni na. Mnumzana, masikwamkele kwimbathi. Ndiyabulela tata. Khawusichazele nanjengenjoli ubujola phaya umxholo busithini? Umxholo besithetha ngawo namhlanje ukuba ingaba kuvumelekile na ecaweni ngokwecawe yamkele okanye ingcwalise umtshato wabantu abasisini esinye, ukuba batshatiswe indoda nendoda okanye umfazi nomfazi. Omnye umuntu uyakuthi hayi wamasikizile lo mba endlwini ecawe ukuba kuxoxwe ngolo hlobo. Ibivele njani umxholo ololu hlobo? Okokuqala into efuna siyiqaphele into yoba icawe imi ekuhlaleni, yenziwa ngabantu abasuka ekuhlaleni. Ithi loo nto ke izinto ezibachaphazelayo abantu basekuhlaleni zichaphazela abantu basecaweni. Lo mba uvele ngokubana abantu abaninzi, ii-members zethu zinabantu ezizalwane zabo ezithe apha ekuhlaleni kanti babandakanyeka kumcimbi wokuthandana kwesinesinye. Loo nto ibenza into yoba ekuhlaleni bayabukulwa, bacekelwa phantsi, abafuni. Ithi loo nto iyizise kwi-attention yethu siyicawe into yokuba sibone into yoba masithinini, kuba kaloku icawe funeka ubonakalise uvelwano nokwamkela kwabantu. uYesu ukuba ebekhona apha namhlanje ebeyakuthini yena? Ngokwendlela esicinga ngayo ngokwecawe into yokuba uYesu uba bekhona ebeza kubamkela abantu abangafunwayo. Lilonke ndifuna ukuthi uba ebelapha uYesu ebezawuthi abantu masingene nabendlini. Eyokuba ungcwalisa umtshato okanye ungangcwaliswa isengomnye umcimbi esisawucingayo nathi apha ezintlokweni zethu. Mnumzana Mcoyana, mandibulele kakhulu kwexesha lakho. Nkosi tata, msebulela. Enkosi. Ukanti ke lowo ibingumbhexeshi nenjoli yengxoxo-mpikiswano ebiqhubeka apha. Uye uvoba lo mba awululanga lona noxa urhulumente sele wenze umthetho, kodwa apha kujongwa into yoba uyangcwaliswa nalo mtshato okanye awungcwaliswa. Akuthethwa into yoba bayamkelekela ecaweni okanye abamkeleki, koko kukungcwaliswa komtshato. Nawe yiba yijaji. Ted.